Clear? Also would like to call for the quiz competition. আজি আমাৰ গেষ্ট, বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা অহা বা স্কুলৰ পৰা অহা ষ্টুডেণ্টসকল আৰু প্ৰতিযোগিতা কৰা প্ৰতিযোগীসকল আৰু আপোনালোক সকলোলৈ আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। কাৰণ আজি আমাৰ লাংফেৰ হাইস্কুল লেভেলত আমি প্ৰথম আজি inter quiz competition, Langpher quiz competition আজি গ্ৰেটাৰ অসম আজি প্ৰেছ ক্লাব উদ্যোগত আজি অনুষ্ঠিত কৰাৰ এই সভাত আপোনালোকক সকলোলৈ পাই সঁচাকৈয়ে ভাল লাগিছে। আপোনালোকে আজি গ্ৰেটাৰ অসম আজি প্ৰেছ ক্লাব দ্বাৰা আয়োজন কৰা এই কুইজ কম্পিটিশ্যনত আপোনালোকে সকলোলৈ আজি উপস্থিত হৈ এটা ভাল লাগিছে যে আমি ষ্টুডেণ্টসকলক আৰু আমাৰ এই লাংফেৰ এৰিয়াৰ বিভিন্ন হাইস্কুল আৰু স্কুল সকলক আমি, ষ্টুডেণ্টসকলক আমি আৰু উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে আজি বিভিন্ন দিশত আমি আৰু আগবাঢ়িবৰ কাৰণে আজি এই কুইজ কম্পিটিশ্যন আয়োজন কৰাৰ কাৰণে অলংকম আজি প্ৰেছ ক্লাব আয়োজকসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আমি আগন্তুক দিনত কেনেকুৱা ধৰণৰ আৰু ভালদৰে উদযাপন কৰিবৰ বাবে আপোনালোকক সকলোলৈ সহায় সহযোগিতা আৰু আমাৰ সকলোৱে উপস্থিতিত সদায় আমাৰ অলংকম আজি, গ্ৰেটাৰ অলংকম আজি প্ৰেছ ক্লাবত আমি আৰু সহায় সহযোগিতা দিবৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিব লাগে। আৰু আমি আগন্তুক দিনত আমি এই কুইজ কম্পিটিশ্যনটো লাংফেৰত হাইস্কুল আৰু LP school লেভেললৈকে পাৰিলে আমি লৈ যাবৰ কাৰণে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব চেষ্টা কৰিম। কাৰণ আমি লাংফেৰত অকল ইংলিছ মিডিয়াম বুলি নহয়, আছামিজ মিডিয়ামো আছে বহুতখিনি। চ' ইহঁতকো তাৰমানে এটা পৰ্যায়ত আমি বিভিন্ন দিশত উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকে সদায় উদ্যোগ ল'বৰ বাবে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ এই সভাতে। গতিকে আপোনালোকৰ ষ্টুডেণ্ট সকলকো মই এটা ৰিকুৱেষ্ট যে আপোনালোকৰ এই কুইজ কম্পিটিশ্যনটো আপোনালোকে এটা সাধাৰণ প্ৰতিযোগিতা বুলি আপোনালোকে নাভাবি পেলাই এটা চিৰিয়াছ এটা আপোনালোকে লৈ পেলাই এই কুইজ কম্পিটিশ্যনত আপোনালোকে জিকিবলৈ আপোনালোকে চেষ্টা কৰক আৰু আগন্তুক দিনত আপোনালোকৰ সকলো ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ ষ্টুডেণ্টসকলক আৰু আমাৰ ভাই ভণ্টিসকলক আপোনালোকৰ সকলো দিশত আপোনালোকৰ সপোন পূৰণ কৰিবৰ বাবে ভগৱানে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ থাকিব বুলি মোৰ বিশ্বাস। আৰু আপোনালোকৰ যি কষ্ট ভৱিষ্যতত আপোনালোকৰ লাংফেৰ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এটা ভাল উজ্জ্বল ভৱিষ্যত গঢ়ি তুলিব বুলি মোৰ বিশ্বাস। All right, let us begin again. Manila is the capital city of which country? Manila is the capital city of which country? Sorry, can you repeat the question? Manila is the capital city of which country? Time out. Sir, sir, Philippines. Correct answer. Barak river कहाँ से शुरू हुआ है? हुआ है। कौन सी state of India से, कौन से state of India से बराक रिवर शुरू हुआ है? Pass question. Anybody else? Anybody else? 5 mark minus. Oh, yes, sir. No. India. India, India. Wrong, wrong. Yes, you can say. Assam. Wrong. Which group? Group, group. If a person is transacting in a taka, which country the person is in? Taka, you know, the currency. Currency, taka, taka. Currency. Thank you. Next question. Sir, can you say Hindi language? In Hindi or in English? Okay, Hindi. जो टेस्ला का जो चीफ है एलन मस्क, इसने एक कंपनी, जो social media company, वो खरीद लिया है। वो कौन सा सोशल मीडिया है? Direct question. No. Wrong. Sir, this side, Twitter, Twitter. Huh? Correct answer, Twitter. Which group? 40. 40. In which century birds commit suicide? कौन सा एक सेंचुरी है जहाँ बर्ड अपने आप मर जाता है? Sanctuary, sanctuary. Century. Bird sanctuary ना? Time up. Anyone? No. Correct answer? Limestone. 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 Which district of Assam are famous for Today, all of us present here, thank you. That's, I try my best to fulfill. And that's why we got. Okay, thank you. Give them a big hand. Good afternoon to everyone present here. I am Krishnanath from National English Academy, and today I am very grateful to be here. It is a very good experience for me that I came here and participated in this beautiful quiz competition. I am very happy to be here, and also I would like to thank to all the judges and my school teachers for giving me this opportunity to come here. Thank you, everyone. Good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. My name is Nikang GP, and I am very grateful that I have participated in this first Inter Langpher quiz competition, and I am very happy that I have won the third position. Good afternoon, everyone. At first, we didn't thought that we would win, but somehow we tried our best, and now we got the first position. So it's such an honorable thing, and it's such a great prestige. And I'd like to thank our respected sir, Mr. Robertson sir, for encouraging us to participate in this program. We thank you very much, sir. Longpon longpon chek kechini ason tame ba dak chini pon olo. Lasi ansose lake tar Volongkom Aji Press Club atum lason program ke-help ponji ansi choningri ponlo. Kon lo ante, nangkarju lapuson. Question bang sir. Nangtum la kacharli ahut komantu pensi preparation laso pine competition along chepakidun ka? Kai son opportunity kai longverve lasi progression pute pining kan son progress dobom na. Ke lason chepatedun po lasi ako progress methubom na lasi. Ansose ako kevang thuji lasi ako chepatedun thupo. Na school pen chepate? Hills Academy. Pining class ko-an? Class 10. Nangmen? Nangmen Jamet Kropi. Maning Sarong Kropi. Nelitum Greater Volongkom Aji Press Club ahin pen nelitum chepatiri pon labangso first Inter Langpher School Level Quiz Competition, labang nelitum pathik pon class 8, class 9 pen class 10 aphan. Pini nelitum labangso quiz competition kepathik pon labangke Bokolia Volongkom Aji along mini stadium ahemsi nelitum pathik ponlo, lapen penang an Langpher along nelitum more than 60 group atum nelitum dak chetong ponlo pini, lasi each group along two person, lapen nelitum mesen met pen pachun ponlonglo. Penang an Langpher along thekser thekser student atum nelitum pini quiz organize ponsi nelitum komatsi kethek, ko-ansi kethek labangso nelitum ase ke mate itum chini ponlonglo lapen thek ponlonglo. Lasi pini labangso quiz program along kehai pon kecheng lapen kejut lapen kadokave nangcherapdun an ke participant pen chenglok, teachers pen chenglok, man kedo board chairman sir Longki Bey alangli pen chenglok, town committee board chairman Hemsing Teron sir pen chenglok, lapen kaprek kaprek dak nangcherap chitu pen dak nangchetongdun pen an. So nelitum labangso quiz competition along ardi nipin pon nelitum Volongkom Aji Press Club bitung pen choro parpiklo, pen lapuson kemesen kemesen society aphan nelitum Greater Volongkom Aji Press Club pen ansi nelitum paklang ponsi lapen bor-i pon-ikji pusi nelitum rat aphan pini labangso hongzai nelitum pachini. La aims ke lahelo je Langpher along komat kethek kere ke Langpher ke dopik, lasi labangso kethek kere ke jongsi lason a platform pi ponpe pulo tangte halabang ke nelitum chinidetpo komatsi koson ma, lasi labangso a platform ke nelitum labangso pini a program hoi pen amen nelitum chini ponlo, ko-an komat school, ko-an school pen, konat school pen ko-ansi kethek doma, kere doma la nelitum thek ponlonglo, pini chini ponlonglo, laso ateng pensi nelitum pini labangso mesen met pen labangso first Inter Langpher quiz competition abang mesen met pen pachunlong. Ko-an ta team? Nearly 60 group do, group throkkep do nelitum Langpher pen, for example, kaprek kaprek school pen high school level, 8, 9, 10, kaprek kaprek school pen nelitum chetong ponlonglo, Recho Edi English High School puno, dak JS Academy puno, Trinity puno, Hills Academy puno, English Medium Higher Secondary puno, Basingkrong School puno, lason thaksi Recho Edi, Phonglokpet kaprek kaprek school pen nelitum pini penang an student aphai thek ponlo si nelitum ta ning arongpiklo, nelitum labangso program pini chun pon pamekalo pusi nelitum chethek ponlonglo lapen teachers kadokave atum ba school pen sitame nangchetoidun apot teachers, school along headmaster, principal kadokave dak na alangtum student nangchetoidun apot nelitum pen choro parpiklo lapen kevangji arni la-an si cherappo pusi nelitum ahin pen mane ning chethek pon. Tangte non abang ke laphan si nelitum kabor-i ponlo, lasi first pu kebi ponlo, lasi second, third, fourth pon an abang ke nelitum bor-i ponpo. Jong lapuson jongsi rat nangchetongdun bom mate student kadokave school headmaster, principal pen chenglok jongsi nangchetong nangcherapdun bom pulote nelitum ke labangso angdun abang ke mane kepamit meji aphan ke nelitum ahin pen ke un-an ke bor-i ponpo, Greater Volongkom Aji Press Club ahin pen abang ke nelitum kaiketa society aphan kemesenji aphan alongsi nelitum abang ke kaiketa mane kengkam abang chejor pon lapen kengkam abang chejor ponpo pusi nelitum abang chesik pon.